Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulod. Ti pagayam nagpailinga di tinaga na Fiona, manipod probinsya ti Cagayan. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Elementarya akpailaeng addan crush ko. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Fiona. Dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Laura, kita ang tismungan. Ti crush ko, manipod pa ilang elementary tayo. Nagkwapo at talaga, oh. Ay na, saan ka kadi pala ang anauma iti crush mo iti elementary tayo? Siya, adan sa bali a crush ko. Saan kun a crush ti crush ko iti elementary tayo? Basta sa anak ang mauma ka ni Troy. Agpat-patayag launay kan kwa na. Iso ti arapaap kong agbalin a boyfriend ko. Ay, kaanunak na tanga, Arman. Arman na kasiguro, no napintas ka, akas iti insan mo, ani Melissa. Walaan niya. Umapalak launay iti dahi akasinsin ko. Natayag, napudaw, napintas, kan nagmaymay sa nga anak. At daamin kan kwa na ti atensyon tinaganak na. Iso nga rod nga iso ti news tayo. Ta iso ti kapintasan kada tayo amin. Ay, nukaslakla kumakan kwa na iti kinapintas. Sigurado nga armanak ni Troy. Inton kwan, siya kung tinangaram kan kwa na. Ay, excited akon para iti umadanin ay JS prom tayo. Oray siya, insan. Naragsakak nga ta, no ni Troy ti agbalin a partner ko. Amam ka di, crush ko unay ni Troy, sipod elementarya tayo. Kasta ka di, nabayag gaya man a crush mo, ngam aging gaita, saan pa'y anagaram kan ka? Amangan mat no saan nakatay? Patsak, dumtang tumat lang ti gundaway ang mapansinak ni Troy. Oray pupuutam daytoy akino na. Saan ka unay amang namnama insan? Saan ka a feeling dita? Narikat ti masakitan. Think positive aklaan ngamin insan. Anya nga iti amom, no pumod no ang mapansinak ni Troy. Okay, makaamu ka. Ngamlag-lagi pam ti kinunak. Saan mo ang mapilit ti may sa tao no saan nakaakayat. Okay? Oray saan anit Troy tinagbalin a partner ko. Naragsakak lagta. Anya ti pakaragsakam? Excited aklaan amadanon ti kaaldawan ti JS prom tayo. Anya ti amom ngay no isalanak to ni Troy. Ay sus, talagan saan na in love ka iti day di Troy. Inoras matan nga day ti panunot mo. Agpaiso ti kunam. Ngam saan mat nga inoras-oras. Basta awan ti aldaw adyak mapanunot. Ag-review kakit din, tapno na nga to ti maalam iti exam tayo. Bareng di ta na kaamapansin. O sige, one man laangan. Ay, nagwapo ni Troy, iti suot na si ka. Wan nga rod, kan oray si kamat. Napintas ka iti suot mo. Kan, napintas ka pa iti dayta ang make-up mo. Sapay lang kumangarot ay isalanak ni Troy. Dance for all! Oh, aday ta. Nagsabalin ti music. Dance for all ka no. Ay, day tayo ni Troy. Umayan di tila misaan tayo a babae. Ha? Kitaon ni Troy. Nimot Melissa ti insala na. Ay, huwan nga rod. Naikaten ti ganas ko. Kasla kayat kon ti agawin. Anya ka mutan? Saan pa'y akanibusanan ti lubong anya? Ag-enjoy ka kiti. Saan mo lang ta napanpansinan? Oh, aday ta. Ni Harry ti agturong ditoy. Umay na kaisala. Nakapimpintas ka ita, Fiona. May bagay kan katibado, kan ti make-up mo. Agbayso ka di day ta ibagbagan? Wan mat, sa anak nga agululbod. Apay nga rod asaan nak ang mapansin ti crush ko. Ha? Da crush mo? Asino? Secret. Diya kayat nga imbagakan ka. Sayang.
Amom ka di. Sikat ti crush ko. Sorry ha, nga madamot sa bali a crush ko. Okay laeng. Crush lang mat, saan ka di? Naragsaka kon, ama isala ti crush ko. Kasmat siguro kan ka. Naragsak ka mat, no isala na ka ti crush mo. Sanak siguro nga isala day chay. At least, at daak anang isala kan ka. Wan matkit di. Oy, Fiona. Apay akaslan na unag ti pampanunutam dita. Ingkakit di nagluto iti pangmalman tayo. Saan mo nga urayan ti inam? Sa dino ka di tinapanan na. At ay laklakad na. Kaya't na ti maadan iti pwesto iti ili. Sagsaganaan na ti panagadal mo iti kolehyo. Talaga? Pag-iskwilaan dak iti kolehyo? Katuwa na. Apay, di mo kayat? Kayat ko Isuasaan ka pa ama kay boyfriend ha? Sayatam ti agiskwela. Kasano ama ki boyfriend katawan to pa'y agaram kanya. O di na saya atawan ti disturbo iti panagadal mo. Mayat kit di ada boyfriend ko. Tapno ada inspirasyon ko nga agadal. Kunam nga rod nga awan agar-aram gan ka. Kasano kumamaadan ka iti boyfriend. Ala, yung kakatagluton. Fiona, agmay may saka matita. Ayan ni Laura. Masakit. Iso nga absent. Isumat lagayam agmay may saka. Apay nga imasidag ka? Ada masapol mo? Awan. Kaya't ko lang ti makiinistoryakan ka. Di ka agdahanag. Sa anak nga agaram. Aywan. Saan ka di abarkadam ni Troy? Wan. Ngambisi ita iti girlfriend na. First time na amaadan iti girlfriend. Anya? Sino ti girlfriend na? Saan mo pa yung amo? Ay, naudi ka gaya man iti damag. Katno ti kasinsin mo ti girlfriend na. Anya? Simrot ka man tan. Naimbag ka din? Wan, okay akon. O sika, kumusta ka mat iti kaawan ko? Anya tinapaspasamak? Makasangit ak itinamuak, friend. Ngam iliwliwag ko laang. Anya tinamuam? Datroy kan Melissa. Agayan ayat dan. Anya? Di mat ko naman na ibagam iti kasinsin mo a crush mo ni Troy? Dayta nga rin ti pagsakitan tinakam ko. Ay, ala, bayamon. Di mon panunutan dayta. Ag-move on kan ni Troy. Basta, isulat ta ti crush ko. Unay kan aya. Makaammo ka man laangan. Hi, Fiona. Troy, apay nga inasigdan na. Ada ka di ibagam? Damagak lang nung nakitam ni Melissa. Diyak namin makita. Kan di na matrip-replyan dagiti text ko. Di na pa isungbatan ti awag ko. Nagtulag kami ngamin, ngag-lunch kami ita ijay kantin. Amang ano da sa bali, anapanan na. Amang ano nalipatan na nagtulag kayo. Siguro. Sika, nag-lunch kan? Saan pa'y? Amang ano kayat mo ti makigiddan kanyak? Ha? Apay kay dinasaan. Kayat ko Umay ka, inta nga rodan ijay kantin. Hoy, Fiona, kinunam nga urayan nagtaggidan ta nga ag-lunch. Ngam saan kamot anabirukan. Idi na panak iji kantin, ni Troy matgayam ti kaduam nag-lunch. Pasensya kan, friend. Gundaway ko ngaminan ang makasango ni Troy. Ta inawis na. Anya? Inawis na ka? Iso ti imasidag. Dinamag na Melissa. Ta iso ti kadwa na nga ag-lunch. Ngam awan mat ni Melissa. Iso asyaklatan. Sika, ti inawis na? Dinamag na, no nangaldawa kon. O, dimbaga kasaan pa'y. Ay na, sika talaga. Inawis na kalaang di crush mo. Nalipatan na ko. Ay, nay ko! Di nakadalan. Among ka din, ti may papankada kami kini Troy. Wan, insay. Oh, matlagayam. When no,
Mangnamnama ka payla ang apansinin na katinabayagan a crush mo. Ngamsyak mati kayat na. Inawis nak amangan. Taawan ka no ngamin kadwana. Ta saan mo mat asungsung-batan dagiti awag na. Iso aginundawayang matan. Ambisyosa. Saan na kanto ang magustuhan ni Troy? Tandaan am date na. Apay akas tamat nanti pa nagsasaom kanyak. Insan. Gapo tadyak kayat ang makikuyog ka iti boyfriend ko na awatam? Awan mat madingan aramidak Agrasan ka paylang. Di ko namkit di, agraraman ka. Ha? Maminsan pa'y amakitak ngagkuyog kayo. Ipulong ka kin ni Uncle Francis. Ibaga nga aga-agaw ka iti boyfriend. Bilibak matita kasinsin mo. Sikapay itan ti aga-agaw. Kat imbagam lang arod idin a crush mo ni Troy ngam pinatulan na paylaang. Bay amon. Anya nga rod, isumati kayat ni Troy. Ngam apay apermi nga unget na idin nakita na kayo nagkuyog. Kan imbaga na adinan kayat amakita akakuyog mo. Insecure? Jakman amo. Kat napinpintas mat nga adayungam iti siya. Ngam nasingsingpot ka. Hay, italaang amaamwak ti pudno nga ugali na. Gapo iti kastangar aramidan na kan ka. Hi, Fiona. Oh, apay nga inasigan nag. Umadayo ka kanyag. Oh, anda ka di basol ko? Awan, ngam agungat ni Melissa. Kasta unay ti ungat na, iti nakita na ta anak kuyog. Di ka madanagan. Nag-break kamin. Ha? Isu asanin nga agungat dayjay. Ta apay mat. Apay ang nag-break kayo. At damat sa bali a boyfriend na. Saan lang asyak? Isu akin una. Anasaysayat no ag-break kamin. Anya? Sika tinangi-break kan kwa na? Saan ka amasayangan iti kasinsin ko? Apay ko mamasayangan ak. Saan kumat nga inaram ti kasinsin mo? Isu ti masidag kanyak. Ket kinuna na kursunada na ngagbalin a boyfriend na. Anya? Bilibak man iti dadya kasinsin mo. Amang ano idinamuan na crush mo ni Troy, inunaan na kan, takayat na ti agpasindayagkan ka. Ay, day tangaro ti pampanunutak. Talaga nga inggagara na ti amin. Saan nga agbain nga isutiin mo na nang ibagay ti riknana ka ni Troy? Saan siguro Gaputa agbilib iti bagina. Asaan da mapagkadkadan? Isumat lagayam adina kayat amakita nga agkuyog kayo ka ni Troy. Di na siguro kayat amaamwam nga iso ti imasidag ka ni Troy. Ita, saan anak matan amabutang kan ni Melissa? Anya ti pulpulong ni Melissa? Nga agaagaw ka kano iti boyfriend, Fiona? Pat dyan yung matday ki akasinsin ko, tatang. Awan inagaw ko kan kwa na. Kan saan ko a boyfriend ni Troy. Iso ti umas asidig kanyak. In-break namin ni Troy. Gaputag susukot ti boyfriend na. Unay kayo lakit din aya. Nag-uubing kayo pa lang. Ngam daitan ti aramidan yaw. Ni Melissa tatang. Iso pa yung ti agaram. Saan ko matama iturod ti kasjay? Urayak at lalaki ti agaram kanyak. Nga uray kastoy laong ti itsura. Taapay aya ti itsuram. Kito napintas ka mat. Napimpintas ni Melissa. Ngamkas jay mat ti ugali na. Congratulations, babe. Congratulations, Met babe. Saan ko pa nga imbagbaga kadatatang kunanang ti may papan kadata. Ngam plano nga ibaga itan katakwada. Saan da nga tanga agumet? Naanos dagiti dadakkel ko. Kabaulak ti aglambing katakwada. Ngamin, amuda mat anasing putak. Kan, ibagak matan asikati kakuyog ko nga agenroll. Sanak pa ila makasurot kada kayo ita, babe. Inton bigat laangan ti umay ko ijibalayo. Okay, babe. Amo ka din, dagiti dadakkel mo ti may papan iti relasyon yo, baro. Uwan tata, may bagakon katakwada. Ala, palubusan kayo iti relasyon yo.
Nga may bagbagakon kada kayo, nga agadal kayo pailaeng para iti masakbayan nyo. Ibagayon, no saan nyo na kaya ti agadal, tapagasawain da kayon. Ang anusan nyo ti agtalon, tapno ada pagbiagyo. Nagtatangmot, agadal kami pay. Nasaysaya ti aglilinawag tayo, tapno sana sayang ti kwarta apag-eskwela yo. Agidan kami nga aginroll ka ni Troy. Criminology ni Troy. Education mat kanya. Ay kat nagsaya atan ngay. Kasta, agplano kayo para itinasayat ang masakbayan nyo. Para matlaang itibangunan yun to a pamilyayo. Ita, adda kami iti may katlo atukad ti kolehyo, Mr. Lonely, kat natibkarlata ti relasyon mi. Ikarkararag ko asapay lakuma, tanitroy ti makatuluyak. To'y pagayam mo, Fiona. Agyaman pagayam Fiona, iti daytoy apakasaritaam. Ala, sapay lakuma nga rod, tanitroy ti makatuluyam. Ket igaedyo ti panagadalyo, tadahita ti kaskenan. Daytoy apakasaritaam ket agpaay apalagip, kadag iti estudyante, nga addaanan iti kaayan-ayat. Asaan nyo kumaadadaelan ti gundaway, tapno makaadal kayo. Tawan sa bali a maisagot, no dida kayo matlaeng. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Fiona, iti probinsya ti Cagayan. Tampok dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.